no ser que te relajes con estos no sé cuántos sonidos, pero lo voy a hacer con mi uña. Sonido número 2. Sonido número 3. Aquí lo tenemos. Vale, ahora comenta cuál de estos 3 sonidos fueron los que más te relajaron. Vale, bueno, y ahora, chao. Dale like, suscríbete para más ASMR.